Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Paweł, a Ty nie witasz gości? Witam. No zaglądam na te piękne zdjęcia chaty staropolskiej we Mszanej, bo my są dzisiaj w Mszanie. Witam, bo jest pięknie, my są kole Wodzisławia. Waży się samo wonią, rychtyk tu jest fajnie, jakby ktoś chciał do chaty staropolskiej przyjechać, to może. A my już tu co, ważymy, szlagierujemy. Pieczymy pierś z kurczaka, dzisiaj sobie zrobimy sałatkę. To rychtyk fajnie. Pieprz, sól i papryka słodko. I musi się nam to fajnie przysmażyć. Się coś suje ta papryka. Psuje się, ja. No ale trudno, straty muszą być w ludziach i w materiale. I co z tego będzie? No dodamy sobie to do naszej sałatki, potem będą jeszcze do tego brzoskwinie, ale to wszystko po kolei powiemy. Wszystko po kolei, dobra. Na razie chyba może jakoś nowo indukcja, wiesz, bo ci się dość wartko to tak Fajnie się smaży, fajnie smaży, no. Smażymy, no i co? Smażymy, no musimy poczekać, aż się fajnie kurczaczek przysmaży. No to mi powiedz, wiele będziemy czekać. Minuta, 2, 10, 20, godzina. Ja myślę, że 5 minut. 5 minut. Jak 5 minut, to zaglądamy się na jakąś fajną śpiewka. Zaglądamy, a pięknie zagro nam Nadia. Tyciową godą, że jo to smola, ją przeja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Jo jest szwarno frela, dejcie pozór synki, umia dobrze ważyć i śpiewam piosenki. Lubię śląską kotka i śląskie zwyczaje, chcę takiego chłopca, co najmocniej przaje. Tyciową godą, że jo to smola, ją przaja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Lubię chłopców z Mazur i centralnej Polski, ale ja uwielbiam ten dialekt opolski. Mnie się podobają te śląskie nawyki, nie chcę synka z Niemiec ani Ameryki. Tyciową godą, że jo to smola, ją przeja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Teraz powiem szczerze, bo mam mało czasu, że ja to śpiewała tak i no do szpasu. Kto mnie trochę słuchał, ten się poszczeluje, że to przeca ino się fajnie rymuje. Tyciową godą, że jo to smola, ją przeja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas, a im że Karlus to żaden szpas, jak lotosz za mną, to tracisz czas. Tyciową godą, że jo to smola, ją przeja chłopców z Opola, a im że Karlus to żaden szpas,
Mieszamy. Mamy to już fertig, czy jeszcze Mamy nie? to już fertig, do tego teraz? sobie dolejemy soku z brzoskwini. Rucha. To jak żeś dolała soku z brzoskwini, to się to skończyło ważyć. A, czekaj, zaraz zacznie się na Wszystkie nowo będą ważyć. cuda. Aha. Brzoskwinię sobie pokroimy. Richtig, że to się zaczyna na nowo ważyć, wiesz? Wiesz? Jakie cuda. Aż tak cienko tego nie kryj, nie wydzielej tak. Słuchaj, masz mięso grubo pokrojone. Aha, no ja. Już sobie tu ułożymy te brzoskwinie, Takiego ci to przesuna, bo widzisz. żeby to nie było na zoli, ja? Ja. Co by było? Tak. Sałatka z kurczakiem bez kurczaka. Ale to będzie fajne. Do tego sobie damy feta Do mięsa czy na ta sałatka? na sałatkę. Już byle co wymyślisz. Nie? I czerwono cebula, ja? I czerwona cebula. Kolorowo, pięknie. Kolorowo pięknie. Przemieszaj mi te piersi. Już, no nie mam tej łyżki. Żebyś mi ją wzięła do tej fety. Proszę. Dej, te roski. Tak, ja ci to pomieszam. Pora listków szałwi domy do aromatu. Szałwia jest bardzo dobra na ta pora roku, bo jesienią to ludzi nie rozboli gardło, a szałwia jest dobro na gardło. Fajnie ci to idzie, ci powiem. Co? Godanie o mieszani. szałwi czy Te mieszanie? mieszani. No, to masz pomieszane. Dobra. I co robimy? Nakładamy do sałatki. No to nakładamy. Czekaj, ja to już mogę wyłączyć Możesz chyba, nie, bo to wyłączyć, ja. piszczy, że za chwilę to wyszczeli. Szpryngnie, jak to godają. Ale dociep tam tego kurczaka, a nie no taki, wiesz, po jednej łyżce i jedzcie. I to jest normalnie ten kurczak w tym soku z tej brzoskwinie, ja? Tak. Uważony. Podpieczony i potem lekko podduszony. Jeszcze sobie damy trochę cebulki zielonej. Trochę posolimy, ale bardzo delikatnie, bo w kurczaczku już jest sól, pieprz. I Ale zaczęła woniać ta cebula, wiesz? troszkę Fajnie. soku z cytryny. Bez żadnych zbędnych sosów. I gotowe. I gotowe. Poczekaj, Smacznego. musimy to pokazać widzom, jak to wygląda. To ja Takie to zaraz wezmę. smacznego ja. Taki coś się możecie przyrychtować, a my mamy przyrychtowane piękne śpiewki i te roski już puszczamy. Śpiewka zespołu Jinx. Choć nie widzę w tobie wad, chociaż ciągle przy mnie trwasz i wiele podarowałeś mi. Choć w mym sercu ciebie brak, nie trafiłeś, była mgła. Zostanę przy tobie po kres dni. Wybacz mi, nie potrafię kochać cię, ale w sercu mym odnajdziesz ciepły dom. Wciąż uciekam
chcesz, dam ci wszystko, tylko wiesz, bądź tylko tuż obok mnie. Wybacz jej, nie potrafi kochać cię, ale w sercu twym odnajdzie ciepły dom. Wciąż ucieka, z wiatrem goni. Niechaj wiatr tęsknoty zetrze łzy, lecz nie zwlekaj, zamknij w dłoni gorzkie sny, że to nie ty. Jak bez niej żyć, jak wierzyć, że się da. Tak wiele trzeba sił, by trwał ten długi stan. Wciąż ucieka, z wiatrem goni. Pięknie sami jest, piękno mamy dziołcha, dzisio, debiutująco idzie powiedzieć, ale już wkraczająco na ekrany, znano z ekranów Magda Pal. Witam Cię fest pięknie. Witam Cię serdecznie, witam Państwa bardzo serdecznie. Ty się w ogóle obeznano z kamerą, nie? Bo, więc No tak troszeczkę jestem, można powiedzieć. I zaczynasz stawiać, idzie powiedzieć, pierwsze kroki na śląskiej estradzie, czy nie? Na śląskiej estradzie nie, to nie są pierwsze kroki, ale jeśli chodzi o jakby solową ścieżkę, to tak. A jakie były te pierwsze kroki, tak rychtyk? Wiesz co, te pierwsze kroki, ale chodzi Ci o scenę śląską? W ogóle nie, W ogóle. zaczynamy tak, byłaś w przedszkolu. Byłam w przedszkolu, potem byłam w podstawówce, w gimnazjum, załapałam się na gimnazjum jeszcze. I tam żeś wszędzie coś robiła, akademię, te sprawy, czy nie? No oczywiście, że to się zdarzało, natomiast jeśli chodzi o śpiewanie, to zaczęło się właśnie w gimnazjum, z przypadku. Po prostu chciałam zdobyć ocenę celującą z przedmiotu muzyka. I był konkurs do Ciebie, pamiętam, Odkryj swój talent w Chorzowskim Centrum Kultury. Wtedy jeszcze jakoś inna nazwa tego była. No i pojechałam na ten konkurs, wygrałam ten konkurs i z wygraną była roczna darmowa nauka wokalu, no i tak już zostało. No to widzicie, jak Jogodom na przykład w liście szlagierów po śląsku, że piąta propozycja to jest do tych wszystkich, co mają piątki we szkole, no to Magda z tego wzięła przykład, chciała mieć szóstka, zaczęła śpiewać i dzięki temu teraz jest w programie Szlagiery Iwice. I co po tym konkursie wokalnym? Wiesz co, potem było kilka lat nauki właśnie w Centrum Kultury. W międzyczasie miałyśmy zespół żeński, było nas 5 dziewczyn, nazywałyśmy się Voices. No, miałyśmy swoje osiągnięcia, niestety z przyczyn niezależnych od dziewczyn zespołu. No, rozpadłyśmy się, więc każda gdzieś tam poszła swoją ścieżką. W sumie jeśli chodzi o śpiewanie, zostałam tylko ja i jedna dziewczyna, która występuje w Teatrze w Bufo. Serdecznie pozdrawiam Natalię. A tak, no to co, no jakieś tam konkursy, festiwale, no bo jak chcesz śpiewać, no to szukasz tego miejsca, żeby na tą scenę wejść, prawda? No wiadomo, koncertowanie nie wchodziło w grę. No i kiedyś tam naprawdę z wielkiego przypadku kolega zapytał się mnie, czy bym tam nie chciała z jego siostrą na jakiś pokaz mody iść. Ja mówię, no w sumie tam mogę iść, mam wolne. Co się okazało? Dziewczyna ta występowała właśnie w zespole Damiana Choleckiego i przez nią dostałam się właśnie do Damiana, do zespołu. I tak już zostało. Bardzo dobrze, że o tym godosz. Także chcę pomyślał, że teraz by się przydał jakiś teledysk z Damiana Choleckiego, ale Damiana obejrzymy za momencik. Jak żeś gadała o tych wszystkich przygodach właśnie wokalnych, to obejrzymy się teledysk naszego przyjaciela Jacka Silskiego, który też podobnie zaczynał właśnie swoja przygoda z wokalem, jak ty. No trochę wcześniej, bo ty jest od niego młodszy. Zaglądamy pięknie za groną Jacek Silski.
Dicen que por las noches no más le iba en puro llorar. Dicen que no comía, no más le iba en puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto, como sufrió por ella, y hasta en su muerte la fue llamando. Ay, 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 cantaba. Ay, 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 gemía. Cucurrucucuy, paloma. Cucurrucucuy, no llores. Como noche, como sueños, son los ojos negros de mi amor, Manuela. Como espiga en primavera, como luna llena es mi amor, Manuela. Sus palabras cariñosas, la mirada inquieta de mi amor, Manuela. Tiene mis sentidos presos y todos mis sueños son para Manuela. Desde que llegó a mi vida, desde aquella tarde que encontré Manuela, soy dichoso como nadie, porque cada día me espera la dulzura de esos besos y ese amor inmenso que me da Manuela. Dime que hoy me quieras igual que ayer, que a nada ha cambiado, que tú siempre me has sido fiel. Por eso dime que aún recuerdas el tiempo aquel, añoras los besos que te di la primera vez. Quiero enseñarte un camino en el mar, un lugar donde nadie ha podido llegar, donde el viento es amigo, la brisa un suspiro que abraza tu cuerpo pequeña al pasar. Quiero que tú me acompañes, mujer, que mi canto amanezca dormido en tu piel, y decirte al oído sin miedo al olvido mis versos queridos, mis versos de ayer. Amor, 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 nació de ti, nació de mí, de la esperanza. Amor, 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 nació de Dios para los dos, nació del alma. Amor, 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 that's how I say the Latin way how much I love you. Amor, amor.
thinking of you. I co? Fajnie Jacek śpiewał, nie? Oczywiście, pozdrawiamy Jacka serdecznie. Pozdrawiamy Jacka, pozdrawiamy wszystkich naszych widzów i fanów Jacka. Nie wiem, czy godą, ja godą, że my są kole Wodzisławia Śląskiego, a w Wodzisławiu Śląskim to nawet jest taki mini, nieformalny fan klub Jacka, wiesz, tam się ludzie... O, trzeba się zapisać. A on jest taki nieformalny, że to się spotykają i słuchają i z tego się fest radujemy, bo my lubimy, jak ktoś słucha tych naszych szlagierów. A ty słuchasz szlagierów? Słucham szlagierów. Wiesz co, ja pochodzę z rodziny ze Śląska, zwłaszcza gdzieś to mam zakorzenione przez dziadka mojego, który gdzieś to tak wpoił we mnie. Więc te śląskie klimaty nie są mi obce i pomimo tego, że jak zauważyłeś, nie używam gwary śląskiej. Nie godosz, jeszcze nie godosz. Wiesz co, powiem Ci tak, Robi się. to wygląda w ten sposób, że jak wchodzę na przykład na jakąś imprezę rodzinną, gdzie na przykład ludzie u mnie w rodzinie w większości godają, no to godzina, dwie, koniec. Polszczyzny nie ma, natomiast na co dzień operuję językiem polskim. No to teraz właśnie, jak już godamy o języku polskim i godalimy o choleckim, to się posłuchamy jak fajnie śpiewa Damian Cholecki. Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come mai, mi è entrata dentro e c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima. Vivo per lei e non un pezzo. Vivo per lei, anch'io lo sai, e tu non esserne geloso. L'hai di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso. Come una stero in camera, ti chiede sola adesso sai che anche per lui, per questo io vivo per lei. È una musa che ci invita A sfiorarla con le dita, attraverso un pianoforte, la morte lontana, io vivo per lei. vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale, a volte picchia in testa tua e un quel che non fa mai male. Vivo per lei, lo so, mi fa girare di città
vivo per lei. To wy tworzycie z Damianem Choleckim taki duet, idzie powiedzieć. Wiesz co, tak, tworzyliśmy duet, bo jednak nasza współpraca trwała ponad 7 lat, więc to jest szmat czasu. Znalazło się na jego złotych przebojach kilka duetów wspólnych, jeśli chodzi o jego autorskie piosenki. Natomiast Vivo per lei, to był taki pomysł Damiana w momencie, kiedy on miał otrzymać złotą płytę, pierwszą złotą płytę i na tą okazję chciał przygotować coś wyjątkowego. I wymyślił sobie Vivo per lei. I powiem Ci szczerze, fajnie się to przyjęło. Zdziwiliśmy się, ponieważ wiesz, jednak tutaj śląskie klimaty, a ta piosenka bardzo wiele namieszała na różnych listach przebojów. Także jak widać, ludzie na Śląsku nie słuchają tylko hajmatów, jakiegoś dance'u i tak dalej, ale potrafią też słuchać innego rodzaju muzyki i też to docenić. To dobrze. No a teraz planujesz bardziej swoja kariera solowo, czy jeszcze coś z Damianem? Wiesz co, nie. Teraz już rozmawialiśmy właśnie z Damianem, jak to wszystko ugryźć. Ja zawsze powtarzam, że jeśli chodzi o mój projekt solowy, to był pomysł od samego początku Damiana. I w sumie już od kilku lat mnie na to namawiał, że ja powinnam robić sama płyty i tak dalej, i sama koncertować. I po tych 3 latach w końcu się zdecydowałam tak naprawdę. Zresztą jeśli chodzi o moją płytę autorską, to on jest nie tylko pomysłodawcą, ale kompozytorem. Wszystkie utwory na tej płycie są jego autorstwa. Ja od razu godam, że ta płyta już jest. Ta płyta będziecie oczywiście mogli wygrać w naszej liście szlagierów po śląsku, bo jak wiadomo w sobotę mamy konkursy. Przy naszym podsumowaniu sobotnim finale listy szlagierów po śląsku zawsze konkurs, a jakby się komuś nie udało wygrać, to ją może u nas kupić. Może ją kupić w naszym sklepie internetowym, numer macie na naszej stronie www.listaszlagierów.pl, możecie zadzwonić, zamówić, albo oczywiście przyjechać do szlagierowego sklepu do Rybnika na ulica Kościelno, a jak ktoś, tak jak Godom, nie chce przyjeżdżać albo nie ma czasu, to dzwoni i dostanie płyta pocztą, nie? Bo mówią poślemy. Oczywiście, że pod same dźwierze. Gołębiem. No to teraz, kiedy tak wypadało, zaprezentować teledysk. No ja myślę, słuchaj. Pierwszy teledysk do tej płyty powstał w sumie stosunkowo niedawno, bo przed samą premierą, czyli przed 16 października. On miał wyjść dużo wcześniej, natomiast wiesz jak to jest z kobietami, ja tak długo oglądałam ten teledysk, że za każdym razem, a wiesz co, Przemek to jest operator, jeszcze to zmień, a jeszcze to zmień, a jeszcze tamto ujęcie jest takie, nie takie. No i summa summarum przed samą premierą płyty pojawił się teledysk, ale cieszę się bardzo, że się pojawił i dzisiaj możemy go zaprezentować w Twoim programie. No to zaglądamy na ta piękno śpiewka. Nocny sen zostawił obraz twój. Wstaje świt, na oknie drzemie kurz. Czuję smak twoich namiętnych ust, zapach nocy i róż. Wiem, to tylko sen. Kawy żar próbuje zbudzić mnie. Radia dźwięk zagłusza myśli moc. Wszystko to i tak wiem bez sensu jest. Opętałeś mnie dziś, dlatego Ciebie chcę. Otwórz swoje ręce, chwytaj mnie. Otwórz oczy, popatrz, zachwyć się. Jestem tutaj, czekam.
pięknie tam locesz po tych polach, łąkach. To się cieszę. Kaj to było nagrywane? W Lędzinach, ale również w Lesie Kochłowickim, blisko w sumie Chorzowa, czyli niedaleko miejsca, w którym mieszkam. No to Rychtek, fajne tereny. Widzicie, Jozow tego dobrze na Górnym Śląsku nie, no hołdy, kominy i gruby czy huty, ale też piękne, zielone tereny. Jak kto nie wierzy, to się może pojeździć. No o tej porze roku to tej zieleni za wiele nie ma, ale nie starajcie się, wnet będzie wiosna. No właśnie, za niedługo będzie wiosna, tak jak padał, a twoi plany za niedługo jaki to będą te najbliższe takie i te dalsze? Najbliższe plany, no wiesz co, jestem świeżo po wydaniu płyty, więc oczywiście myślimy tutaj nad koncertem promocyjnym. W styczniu mam urodziny, więc już tam ze znajomymi zespołami myślimy nad takim koncertem urodzinowym. Myślę, że to będzie w okolicach 20 stycznia w piątek, ale oczywiście wszelkie informacje na pewno zamieszczę na swoim fanpage'u, na którego gorąco zapraszam. To już rychtujcie dorta i jakieś kwiatki na Woodstock. No ja myślę, że zrobimy potem jakieś afterparty. Nie ma najmniejszego znaczenia, czy to są urodziny przed, bo ja mam urodziny 22 i generalnie wiesz, jak to jest na Śląsku, że się nie obchodzi urodzin wcześniej, ale możemy przeciągnąć imprezę do 22, tam się nic nie stanie. Ktoś to już jest wodnik, Wiesz co, no tak, jeśli ktoś patrzy na znaki z Zodiaku, to tak. to tak jak ja. To teraz się jeszcze obejrzymy jedna śpiewka fajno Dobrze. i zaraz będziemy dalej gadać o tych planach. Mary! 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 To my! Marii, Marii, młodej przekraczaność wodą zawarła drzwi. A już przyjaciół Marii, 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 kogoś, że ją z kamratami poszą iść. Kogoś mi, że poszą plany, a ją na plany. Jak ty z filum klachosz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to jest pis. Dzióbecku mój, chodź, pójdziemy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukaj się, choćby było źle. Że mi gry na mąż, ale i czerwony nos. Wojownic nie bierze ci Marii, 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 Marii. Ściołek będzie kino ciebie, że ida pić, ida pić. Nie wypija dużo, nie pobycie źle. Jak ty z filum klachosz w nocy, co się dzieje o północy? I oni godą wtedy nic, bo to jest pis. Dzióbecku mój, chodź, pójdziemy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukajcie, choćby było źle. Chodź, pójdziemy do tańcili, daj muzyka gro. Stany bez natukajcie, choćby było źle. Stany bez natukajcie, choćby było źle. Stany bez natukajcie, choćby było źle. To ty też śpiewasz po włosku? Po włosku i po angielsku i jak trzeba to... Znaczy nie śpiewam po śląsku. Po śląsku nie śpiewam, ale A po niemiecku śpiewasz?
To byś się mogła z kwaśnicą dogadać. Wiesz co, ja kwaśnicę bardzo lubię, więc pozdrawiam chłopaków, bo mają świetny materiał, ale ja I zostaw im śpiewanie po niemiecku. Ja po niemiecku, powiem Ci szczerze, śpiewaliśmy z Damianem, znaczy nagrywałam mu chórki do piosenki Guns N' Weiss i nagrywałam to u Andrzeja Skaźnika. Ja go serdecznie pozdrawiam, bo on wie, o czym ja mówię. W życiu tak nie nagrywałam piosenki. Po jednym zdaniu, to co się działo między wersami w studio przed mikrofonem, to nie będę tego komentować. Dla mnie po prostu koniec Duże świata. przeżycie. O tak, zapamiętam to do końca życia. No to my zapewne zapamiętamy Twoja wizyta, bo nasz dzisiejszy program już dobiegł końca, ale na pewno jeszcze do nas przyjedziesz. Oczywiście, że tak. I koniecznie poślij Damiana Woleckiego, jak już będzie miał auto naprawione. Poślemy na Damianowi się pewno. auto zepsuło. Także życzymy mu, żeby się wartko naprawiło, żeby do nas przyjechał. Ty też jeszcze do nas przyjedziesz. Oczywiście, Będziesz jak zaproszona. już zapraszasz, no to... My widzimy się oczywiście jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Tradycyjnie od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie naszej listy, a za tydzień zaś szlagiery i wice na Kieremos Fest pięknie zapraszam. Byćcie koniecznie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia. Pyrs Do Krostomili. widzenia.